Soalnya ih, Grace, ih, jarak nih bagi Grace. Di bawah. Kalau udah kasih.